Abrahama a nga yena tata wa hina, hikuva ndza mi byela leswaku Xikwembu xi nga pfuxela Abrahama e vana hi maribye lawa. A hi hlayeni verse 10, lava ngo 10 na 11. Ni sweswi xihloka xi vekiwile etimitswini ta mirhi, murhi wun'wana ni wun'wana lowu nga vekiki mihandzu leyinene wu ta tsemiwa wu hoxiwa endzilweni. Ma swi twa ku mihandzu ya laveka? Verse number 11. Loko ndzi ri mina, ndzi mi khuvula hi mati hi ku ya hi ku hundzuka ka n'wina, kambe loyi a taka endzhaku ka mina wa ndzi tlula hi matimba, a swi ndzi fanelangi ku n'wi hluvula titanghu. Hi yena la nga ta mi khuvula hi moya lowo kwetsima ni ndzilo. Mo ni tlhela ni yi hlaya futhe leyi. Loko a ri mina, ndzi ri mina, ndzi mi khuvula hi mati hi ku ya hi ku hundzuka ka n'wina, kambe loyi a taka endzhaku ka mina wa ndzi tlula hi matimba, a swi ndzi fanelanga ku n'wi hluvula titanghu. Hi yena la nga ta mi khuvula hi moya lowo kwetsima. A hi pfaleni matihlo ya hina. Xikwembu xa matimba, loko na ha lava ku khuvula vana va wena, va endli hi tintswalo hi vito ra matimba ra Yesu. Swa kahle swi ya ku endlekeni eka siku ra namuntlha. Ha khuvula hi matimba ya malokwetsima. Mimoya hinkwayo leyo biha a yi na matimba, a yi na lunghelo. Hi vito ra Yesu hi declare matimba sweswi. Ku ya huma swivumbiwa leswintshwa, ku ya tswariwa vana lava hi vutshwa hi vito ra Yesu. New birth yi va kona eka siku leri. Ha Yesu Kreste. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Sunday school n'wina mi ta pfa mi yimeli tlhelo a hi swona? Hi ta lunghisa kahle hi kuma ya hina date leyi hi nga ta vuya kahle. Ma swi twisisa? Na mi lava ku mi khuvula mara namuntlha hi ta pfa hi yiminyana. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Se loko mi nghena laha matini ku ta rhanga mina ni nghena. Loko mi ta ma vula ku hi mina ximanimani Maxava, mi vula vito ra n'wina na xivongo, hani? Se mina ni ta vula loko ni khuvula ximanimani hi vito ra Xikwembu Tatana na ra N'wana na ra Moya lowo Kwetsima, se hi ku peta kan'we laha ndzeni ka mati ivi u huma, swi herile. Se pfumelela miri wa wena wu nghena hinkwawo endzeni ka mati. U nge lahliwi voko ri sala handle, a hi swona? U fanele u lahliwa miri wa wena hinkwawo. Amen. Se na misisi leyi ya nghena endzeni ka mati. Yi bohe plastic. Hayi, ya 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 nghena na yona endzeni ka mati. Mi ta fika mi tirhisa dirayara hi lahla munhu wa khale ku sala munhu wuntshwa. Ey, ni voni na liya yi nga yi chuniwini halahaya. Hayi, ya nghena ku lahliwa munhu wa khale. Hi nge lahli munhu hi siya xiphemu lexi ntsena. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi katekisa. Va ku mhani mfundhisi, e foni hi leyi. Foni, foni.